Nodeems de Wanter da lo verbrannt ass, freeë mer eis op d'Fréijoer. An domat si mer schonn an der éischter Emissioun vum Steeseler Fernseh, dem 20. Mäerz 2017. E Fairtrade Breakfast an e Fairtrade Bus, an dat alles am Kultursall zu Steesel, ass eisen éischte Beitrag. Mir sinn hei haut bei der zweeter Editioun vun eisem Fairtrade Breakfast. Mir sinn eng Fairtrade Gemeng, Steesel, an dowéinst hu mer eben och e Fairtrade Grupp, wou mer zu e puer all Joers e puer Aktivitéite plangen. An voilà, dës Kéier hu mer dofir d'zweet dann deen dee Breakfast hei, deen dee faire Frühstück organiséiert. Ech mengen et ass e flotte Succès, et sinn immens vill Leit déi sech ugemellt hunn dëst Joer. Eng Neiegkeet ass par rapport zum leschte Joer, do hate mer eng Konferenz nach, mee dass mer dobaussen den Akabo-Bus hunn. Dat ass ee Bus, deen och fair fair produzéiert Kleeder verkeeft an och nach verschidden Accessoiren. Voilà, ech denken, dass dat ganz flott ass fir d'Leit, fir dat och ze gesinn. An jo, mir hunn de Buffet à volonté mat alles, wat mer kënnen aus der fairer Produktioun kréien, hu mer dobäi. Vill Leit wëssen net onbedéngt, sinn net onbedéngt esou informéiert, wat dat elo heesche wëll. Et ass am Fong esou, datt déi Fairtrade-Produiten, datt dat soll déi Leit ënnerstëtzen aus dem Süden, wou zum Beispill Kakao oder Banannen hierkommen, Saachen, déi bei eis net wuessen, déi do ugebaut ginn. An dee ganze System vum fairen Handel soll am Fong déi Leit fair bezuelen, datt déi och kënnen uerdentlech, ënner uerdentleche Konditiounen do schaffen a liewen. Wëllkomm hei am Akabobus. Ech sinn de Karel Lambert, de Besëtzer hei vum Akabobus. A mir fueren duerch d'Land mat Fair Fashion fir Hären an Dammen. A mir si frou hei zu Steesel kënnen derbäi ze sinn um Fairtrade Breakfast. A wann der wëllt méi Informatiounen op www.akabobus.com oder mir wieren och frou iech ze begréissen bei eis am Buttek an der Stad, 8 rue de Bonnevoie. An eiser leschter Emissioun huet eis de Gemengeningenieur Luc Kohl mat op Heeschdref an déi nei Maison Relais geholl. Haut erkläert eis de Buergermeeschter Jean-Pierre Klein déi nei Fonctionnementer. Mir sinn déi lescht Kéier an der leschter Emissioun vun Test huet eise Chef, den Här Kohl, Chef vum Service technique vun eiser Gemeng, déi nei Gebailechkeet vun Heeschdref, d'Maison Relais, Ganz grouss Gebailechkeet virgestallt, explizéiert, erkläert, wat alles do dra kënnt, net nëmme Maison Relais, mee och d'Turnhal mat enger Crèche. Et geet elo drëms fir ze kucken, firwat dass mer dat gemat hunn, wéi et duerzou koum a wéi et och elo soll weidergoen, wéini dass mer déi ganz Infrastruktur do a Betrib huelen. D'Institutioun La Maison Relais, déi fonctionnéiert hei an der Gemeng scho säit 2005 am But fir d'Vereinbarung vu Familljeliewen a professionelle Liewen ze garantéieren, fir d'Leit vun deenen Infrastrukturen, déi dat wëllen, fir vun deenen Infrastrukturen do ze profitéieren, fir hir Kanner no den normale Schoulzäiten dohinner ze schécken. Dat huet, wéi gesot, säit 2005 elo hei fonctionnéiert. Virdrun hate mer schonn eng Kantin. Mee d'Maison Relais hu mer dann dunn fonctionnéiere gelooss an deene bestehende Gebailechkeeten, selbstverständlech, selbstverständlech no dem Agrément vum Ministère de la Famille deemools, haut ass jo d'Éducation nationale zoustänneg fir déi ganz Institutioun do fonctionnéieren ze loossen oder z'autoriséieren. Am Ufank ass dat méi gemütlech gaangen, mee lues a lues sinn ëmmer méi Kanner bäikomm. Och d'Entwécklung, d'demografesch Entwécklung vun der Gemeng huet mat sech bruet, dass méi Interessanten do waren, Interessenten do ware fir vun deenen Infrastrukturen, Strukturen ze profitéieren. An du Hu mer emol fir d'éischt zu Steesel eng nei Maison Relais gebaut, wou mer och dann de Kultursall da mat agebaut hunn, wat haut eng ganz gutt fonctionnéierend Struktur ass. Zu Heeschdref hate mer elo d'Kanner, fir déi an enger Maison Relais sollten ënnerbruecht ginn, a Pavillonen ënnerbruecht, déi e provisoresche Charakter haten. sinn och dunn elo op de Wee gaangen, au vu vun der Entwécklung vun der Populatioun, vun der Schoulpopulatioun, fir nei Gebailechkeeten anzeriichten, nei Maison relais mat enger Turnhal, déi och dingt fir d'École fondamentale, fir och am Kader vum Plan d'encadrement périscolaire ze fonctionnéieren, dass mer kee Schülertransport méi brauchen ze maachen tëschent Heeschdref a Steesel, fir déi Heeschdrefer Kanner vun der Steeseler Sporthal profitéieren ze loossen. Dat hu mer elo alles en place, wann dat fonctionnéiert, a mer hunn och eng Crèche mat agebaut, déi spéiderhin dann och, wa se fonctionnéiert, vun der Caritas geréiert gëtt. An deem Zesummenhank, Klammeren, hu mer och Gespréicher am Gaang, fir déi Steeseler, d'Steeseler Kannerhaus, déi elo vun enger asbl geréiert gëtt, fir déi och un d'Caritas ze gi fir ee System ze kréien, fir do méi ze harmoniséieren, fir méi ze uniformiséieren, datt dat Ganzt soll ënnert deene selwechte Konditioune fonctionnéieren. Wéi gesot, dat ass e Gespréich, wat mer mat der asbl féieren, déi och net ofgeneigt ass, fir dat esou anzeriichten, datt dat och kënnt vun der Caritas geréiert ginn. Mir sinn elo voll am Réibau zu Heeschdref nach dran. Dat Ganzt gesäit awer esou aus, dass et kann am Hierscht a Betrib geholl ginn. Mir sinn och bestrieft, fir dat ze maachen. Mir hätte gären, dass dat Ganzt soll vum 15. September fonctionnéieren. Do sinn awer nach vill Viraarbechten ze maachen, vill Preparativen ze maachen. A mir sinn do an engem Groupe de travail zesumme fir déi Inbetriebnahme do ze organiséieren, fir ze kucken, wat nach alles muss gemaach ginn, fir dass de 15 September déi Institutioun do, Maison Relais, Turnhal a Crèche, kann optimal fonctionnéieren, ënnert deene beschte Konditiounen, ënnert deene beschte Viraussetzungen. An do si mer elo amgaang ze kucken, wéi mer dat Ganzt Zesummekréien, zesummefannen, zesummebëndelen, fir et de 15 September fäerdeg ze hunn. Dat Éischt, wat emol muss gemaach ginn, dat ass, an do si Gespréicher am Gaang, sinn och scho realiséiert a reusséiert, mat der Eisebunn, fir e sécheren Zougang zu deem Gebai do ze maachen. Do si mer eens ginn mat der Eisebunn, an deene beschten Termen hu mer dat gemaach an och mat der Ponts et Chaussées, fir am August déi Aarbechten do ze maachen, fir e sécheren Zougank, e séchere Schoulwee do ze schafe vun der Rue de la Forêt Verte bis an déi nei Maison Relais. Dat ass bis dohinner fäerdeg. Et ass alles esou verwaltungsméisseg organiséiert. technesch, um technesche Plang och fäerdeg gemaach ginn, dass déi Aarbechte kënne bis de 15 September fäerdeg sinn, ganz fäerdeg sinn. Mer hunn och e Projet ausschaffe gelooss mat engem Devis, dee scho vum Gemengerot approuvéiert ass, fir d'Schoulhäff zu Heeschdref ze organiséieren an ze moderniséieren no pedagogeschen Aspekter. wou d'Kanner sech dann och wuel fillen, wat wéi gesot pädagogesch positiv Effeten huet, wann dat zustand bruecht ginn ass. An dat soll och fir den éischten Deel, dat gëtt a Phase gemaach, de Schoulhaff zu Heeschdref um Centre Robert Krieps, dass dat een Deel, deen éischten Deel, dee wichtegsten Deel elo scho fäerdeg ass. Mir hunn och gekuckt, dass en d'Parkplazen definitiv organiséiert ginn, d'Parkplaze fir déi Leit, déi hir Kanner an d'Crèche bréngen, déi natierlech dann net de ganzen Dag do halen, déi erëm, déi erëm nees fortfueren, mee dass se awer fräi sinn, dass d'Kanner, dass d'Elteren hir Kanner kënnen an d'Crèche bréngen. Mir musse selbstverständlech och an der Maison Relais zentral modern Kichen organiséieren. Déi Kichen, déi dingt fir d'Schoule vun der ganzer Gemeng, fir d'Kantinne vun der ganzer Gemeng, fir Heeschdref an fir Steesel. Dat gëtt eng zentral Kichen. Dat misst organiséiert sinn. D'Personal vun der Kichen do, déi do schaffen, sinn am Gaang dat ze organiséieren, ze kucken, wat se vu Personal brauchen, wat se mussen dann definitiv vun Equipementer brauchen. Dat ass ganz wichteg, dass dat prett ass, dass dat och gutt kann an der Zukunft fonctionnéieren. Doduercher, dass mer d'Kantin elo an déi nei Maison Relais huelen, gëtt, ginn déi Raimlechkeeten, déi an der fréierer aler Primärschoul zu Heeschdref ënnerbruecht gi sinn, ginn déi fräi. Hu mer och mam Léierpersonal vun Heeschdref scho geschwat, wat mer déi, wéi mer déi kënnen erabréngen an d'Organisatioun vun de Schoule vun Heeschdref. An do hu mer eng exzellent Iddi, dass si gesot hunn, an dass d'Personal gesot huet, fir do eng Bibliothéik, Mediathéik, Ludothéik ze maachen, déi och accessibel si fir fir de Public. Dass, da gëtt sech och dorauser, dass muss méi Personal dohinner kommen. Do gesi mer dann och, wat mer nach vu weiderem Personal brauchen, besonnesch an der Kichen zu Heeschdref, vun der Maison Relais. Wat awer och ganz wichtig ass, zu Heeschdref ass e ganz wichtige Site elo, e grouse Site vu Schoulen, mat Maison Relais, mat Crèche, Sportshal, dass do, dass dat muss permanent surveilléiert ginn. An do si mer der Meenung, dass mer mussen E Mann astellen, e qualifizéierten Handwierksmann, deen dat Ganzt surveilléiert an deen ëmmer prett ass, fir anzesprangen, wann Urgenz ass, fir iergendwéi Reparatiounen ze maachen. Wéi den Entretien fonctionnéiert vun deene Gebailechkeeten zu Heeschdref, gëtt och ganz genau ënnersicht, an dass mer do eng optimal Léisung fannen, fir dat esou schnell an esou méiglech ze garantéieren. Wéi gesot, mir hunn do e Groupe de travail agesat, dee besteet aus Vertrieder vum Schäfferot, selbstverständlech, aus Vertrieder vun dem Service scolaire, vum Sekretariat, vum Service technique, Ganz besonnesch ass wichteg och, dass do no der Sécherheet gekuckt gëtt an och Vertrieder aus dem Léierpersonal, engersäits École fondamentale, anersäits Maison relais, Educateuren, Educatricen, déi mat do schwätzen, déi hir Erfahrunge mat erabréngen, fir dass mer eng Léisung, eng Solutioun zu alle Problemer fannen, déi mer léisen, Problemer, déi mer musse geléist kréien fir de 15 September, fir dass dat Ganzt optimal ka fonctionnéieren. 74 zu 68 fir d'Hären an 79 zu 46 fir d'Dammenekipp. An dat an enger ausverkaaftener Coque. Zweemol direkt konnt Steesel de Pokal mat heem huelen. Dat gouf natierlech eng grouss Feier an de Steeseler Fernseh war dobäi wéi déi zwou Ekippen an der Hal Alain Marchetti empfaang goufen. Ofschloss vun dëser Emissioun mécht de Concert vun der Rencontre musicale de la Vallée de la Sette an der Kierch zu Steesel. Abitur Deus fortis. Alleluia, Alleluia. Dat war et vun der Emissioun vun haut. Ech soen Iech villmools Merci fir d'Nokucken a bis an zwou Wochen.